makkasiwi, to panritae, to mareppi ri Puang Allah Ta'ala, itu amalannya adalah tidak lepas wudu. Termasuk amalan tidak lepas wudu ini amalan seorang jenderal di Indonesia. Jenderal yang luar biasa ini, Bapak Ibu, yang mungkin insya Allah kita kenal ini, namanya adalah Jenderal Sudirman. Tania Jenderal Sambo. Jenderal Sudirman. Hebatnya nih Jenderal Sudirman, kan bintang lima. Itu Jenderal Sudirman bintang lima. Siapa yang kasih? Presiden Soekarno. Hebatnya hadirin sekalian, ini jenderal ini tidak didapat melalui pendidikan. Ini berarti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bapak Ibu jamaah salat subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna pappujie napunnaiwi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya simata mparingikki alomoang, gangkanna alhamdulillah, malomo si ri seseta Bapak Ibu, patarakkai ajeta untuk hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, papolei pakkasiwiatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang subuhe. Alhamdulillah, subuh ini kita laksanakan secara berjamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala istiqamahkan kita dalam sholat berjamaah sampai akhir hayat kita dalam kehidupan ini. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka Nabitta nappeddarangngi siddie amalang kepada sahabatnya. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam napodangngi sahabatna, "ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات." Makkedai Nabitta napodangngi sahabatna, "Melokoga upodang siddi amalan? Dengan amalan ini, maka Puang Allah Ta'ala naddampengengngi dosamu, nennia natambaiwi darajatmu ri sesena." Makkedai sahabat e, "Bala ya Rasulullah, meloki esona Puang Allah Ta'ala." Aga naseng Nabitta, "إسباغ الوضوء, passukkui jenne'e." Jadi Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, salah satu amalan yang terbesar dalam kehidupan ini jenne'e. Iyaro jenne'e jamaah dimuliakan Allah, weddingngi nassabari nariaddampengeng dosa-dosata. Makanya Bapak Ibu, yakko to pura majjenne, aja tasussuiwi. Aja talulluki rue jenne'ta. Talleppessanni marakko sendiri, maddenne sendiri rue jenne'ta ku watakkaleta. Aja tasussuiwi. Magi jamaah dimuliakan Allah, dalam ilmu fikhi, upanna-upanna tasussuiwi we jenne'ta, makerroi jenne'e. Yasengnge makerro, assa jenne'e, tapi degaga appalanna. Terutama wita mega massussu, wai jenne makkunraie. Yakko meni lo botting na pura majjenne, na cia marakko jenne'na, terpaksa nalulluki. Aja talulluki, Bu. Lennye tu appalanna jenne'ta. Pekkogi pale carana? Yakko meloki runtu'i lunra'na jenne'e, nasaba mega tu tau majjenne de naruntu'i lunra'na. Yakko meki runtu'i lunra'na jenne'e, usahakangngi ro waena jenne'ta okkoi sempajangnge maddenna-denna. Mattangaki massempajang maddenna-denna iyaro waena jenne'e maricai ku watakkaleta, okkitu monro lunra'na. Magai? Nasaba iyatu jenne'e engka pasanganna. Aga pasanganna? Engka sempajanna. Sempajang aga? Sempajang jenne. Makanya, alebbirenna sempajang jenne'e, narekko marica mopi watakkaleta tajamai. Makanya, Bapak Ibu, ku marakkuni tu watakkaleta, nappaki melo massempajang jenne, makessing sa, kurang mi alebbirenna. Jadi, alebbirenna sempajang jenne, narekko mitti-mitti mopi ro waena jenne, na tu massempajang. Okki laleng sempajang marakko ero, malunra toi pappineddingnge, manyameng pappineddingnge, yang kedua, malebbi toi sempajang jenne. Dan bisa kita buktikan ini. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir, makanya sikanja'na, yakko meloki jokka lo masigi'e, ajjenne memekki ku bolata, tapabbiasa aleta iye. Aja tarennuang ero ajjennekenna masigi'e. Nasaba itu ajjennekenna masigi'e secara hakikat tanaidi. Okko ilaleng kampong ipassadiangang. Nigi passadiangang? Tamutta. Siapa tau kesingka tau poleta, lipa masapa iri passadiangang. Satu. Yang kedua, tau batalle jenne'na, ipassadiangang jenne. Iyero idi masyarakat setempat aja tattuang makkeda engka mua ajjenne, ajjenneki ko bolata langsung ambil pasangannya. Talaminni pasanganna, aga pasanganna? Sempajang jenne, jamaah dimuliakan Allah. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala engkae hadir, engka nengka Nabitta nafodangngi Bilal. Pabbannaro Nabitta, Bilal bin Abi Rabah. Makkedai Nabitta nafodangngi Bilal, "E Bilal, wengkalinge oni sandala'mu ilalenna suruga, aga amalanmu?" Itane amalanna Bilal. Makkedai Bilal, "Iyaro iya, yakko puraka majjenne massempajangnga." Sempajang aga? Sempajang jenne. Makanya di hadisnya Nabi, makkedai Nabitta, "Man tawadda'a," nigi-nigi tau majjenne, napakessingi jenne'na, "summa shalla rak'atain," nappa jokka massempajang, inaro sempajang jenne, aga naseng Nabitta, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi," maka yaddampengenni tu dosa-dosana ri Puang Allah Ta'ala. Makanya jadikan kebiasaan iye amalangnge sitong nabiccu'mi, tapi maraja manfaatna, maraja appalanna. Bahkan narampe to panritata, onro rajanna appalanna, yakko majjenneki ko bolata, nappa tala sempajanna. Tala miniro sempajang jenne ko bolata ro, maka sininna akka ajeta jokka lao masigi'e, taddekeng manengngi appalang ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka to panritata rampai, iya panakki appalang akka ajena siddi tello masigi'e, narekko majjenne memmiki ko bolana, nalai sempajanna, nappa jokka lao masigi'e, makki appalangngi akka ajena lo ri masigi'e. Pena mabela bolata, pena mega akka ajeta, pena mega appalatta lolongeng ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak Ibu, pertama, iyaro jenne'e saya katakan tadi bahwa weddingngi nassabari nariaddampengeng dosai ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, wena jenne'ta, jenne'ta wedding toi nassabari nabbarakka jama-jamangnge. Baik jama-jamang lino, makkotoparo jama-jamang ahera. Coba kita bayangkan, Bapak Ibu, mangajiki. Beda appalanna yakko majjenneki nappaki mangaji, ketimbang mangajiki dega jenneta. Wedding kate mangaji dega jennena, wedding. Cuma persoalannya pahalanya beda. Mega appalanna tau majjenne'e nappa mangaji ketimbang tau mangajie degaga jennena. Kemudian, beda appalanna, jamaah dimuliakan Allah, yakko engka tau majjenne nappa massikkiri ketimbang massikkiri nappa majjenne. Makanya Bapak Ibu, nasaba terkadang de'na nulle papole di iye. De'le pegau, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, yakko purako massempajang, assikkiriko. Apakah 1 menne gi, 2 menne, tuda-tuda meno massikkiri, cinampa. Magai? Nasaba ko to pura massempajang, insya Allah engka jenneta. Yakko puraki massempajang, degatu purana massempajang rusakna jennena, jarang. Insya Allah ko puraki massempajang, ya gunakan. Magai? Nasaba sikkiritta ko engka jenneta sisala, narekko massikkiriki degaga jenne. Ini dari segi urusan akhirat. Sininna jama-jama akhirat beda, hadirin sekalian. Yakko engka jenne naijama ketimbang degaga. Bahkan, tania bang urusan akhirat, urusan jama-jamang, urusan lino, Bapak Ibu. Coba misalnya kita perhatikan ini. Selama ini, Bapak Ibu, ko to jokka lo galutta. Misalnya di buranewe jokkaki lo galutta, ka jokka bawami, de nengka tajjenne. Coba-coba ni gare, hadirin sekalian. Ajjenneki ko bolata, tapakessingi jenneta. Nappa jokka lo galutta, maka insya Allah aga mujama ko tu mabbarakka. Beda, jamaah dimuliakan Allah, dan bisa kita buktikan sendiri. Beda tu jama-jamang engkae ikarawa narekko engka jenne ketimbang engka jama-jamang takarawa tajama dega jenneta. Magi, hadirin sekalian? Nasaba ero ko to majjenne, yanggakki mapaccing dalam konsep agama. Na iya to mapaccing napoji Puang Allah Ta'ala. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau tobae, napoji to tau mapaccingnge. Makanya hadirin sekalian, mabbarakka jama-jamangnge, ko engka jama-jamang ijama, rigo engkata mapaccing, hadirin sekalian. Pekogi carana? Ajjenneki yolo. Meki mappanre manu. Tabuktikan, hadirin, ajjenne negeri nappaki mappanre manu. Idi makkunrai meki mannasu, meloki maga, mabbuareng pala, ajjenneki gare. Nappaki mannasu, tanna mabbarakka sininna jama-jamangnge, ko engka jenne mabbarakka. Saya teringat, hadirin sekalian, waktu kami dulu dikontrak di Bulukumba. Kebetulan iyaro tau onroi bolana luar biasa maneng anakna tauwe. Makessing maneng ampena wija-wijanna tauwe, kessing. Jadi utanai maka ka, agaro amalang-amalang, Pak Haji? Aga napodangnga? Nasa iyaro na iya setiap meloka sibawa keluargai, majjenneka yolo. Setiap melo sideppe keluargana, majjenne jolo. Iye toni di jama-jamangnge, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, terkadang dile jama di iye. Tapi alhamdulillah, barakka'na ero majjenne nappa sideppe bene, wija-wijanna ti berhasil semua, subhanallah. Bahkan, Bapak Ibu, yakko engka tau mallobine, melo maddobolo. Siapa tau engka tau mallobine botting paru melo maddobolo, de nawedding te maddobolo bawang. Mestinya, Bapak Ibu, cemmeki yolo. Makanya ko de tulle cemmewe, ajjenneki yolo. Mesti engka perantarana minimal jenne. To melo maddobolo iye. Dan insya Allah, iyetu jenne'e sebelum berhubungan dengan keluarga punya kekuatan, jamaah dimuliakan Allah. Pernah diteliti, Bapak Ibu, iyaro waena jenne'e sibawa wae biasa, wae ipattimang ko kerangnge, sibawa engka to isuro majjenne. Engka to isuro majjenne, naipattimang ero wae jenne'na. Ternyata, jamaah dimuliakan Allah, diteliti oleh ahlinya, Bapak Ibu, ternyata wae ipakewe majjenne ternyata memiliki kekuatan. Engka kekuatanna iyaro wae jenne'e ipake majjenne ketimbang engka wae de nipake majjenne. Alebbirenna, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, Bapak Ibu, salah satu cucunya Nabi, engka nengka, Bapak Ibu, iyaro appona Nabitta, tania appo aganna nasenna, anakna Husain, ya, terus ke bawah. Tapi ada keturunannya dari Nabi, majjenne jamaah dimuliakan Allah, ero majjenne, natiri ero jenne e. Tiri we jenne'na hadirin sekalian, engka tau lumpuh. Anana tania selleng, orang Yahudi, lumpuh ero nanae. Nala iyaro we malie, pole koro jenne'na ero appo uttu'na ro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nala jamaah dimuliakan Allah, nappa nasapuang ajena. Apa yang terjadi? Barakka'na ero we jenne'e, wedding nasabari paja lumpuh, sembuh jamaah dimuliakan Allah. Jadi, we jenne betul-betul luar biasa tomatoakku engkae hadir. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makessing ko engka jama-jamang melo ijama, ajenneki. Iya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, terus terang biasa engka tomul kana, "Ustaz, pammula jokko mi kasi mabbola batu Bapak Ibu, biasa ka nolli untuk peletakan batu pertamanya, majjenne ka yolo." Engka kade doang ka yolo Ustaz, majjenne ka yolo magai. Saya sangat yakin sekali. Agi-agi jama nengka jenne, mabbarakkai tomatoakku yang ke hadir. Dan bisa kita buktikan ini. Selama ini Bapak Ibu, ko jokkaki jama-jamatta, de nengka tajjenne, ajjenneki jamaah dimuliakan Allah. Makessing tu narekko engka jama-jamang ijama to majjenne. Mage tomatoakku engkae hadir. Terus terang, yakko engka tau majjenne jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu jenne'e weddingngi mancaji cahaya. Jadi itu jenne'e mancaji tajangngi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, beda tu tau massempajang sibawa de nassempajang. Beda. Aga pa beda hadirin sekalian, sebab jenne'e, yakko massempajang itu kan majjenne yolo. Ketimbang tau de nassempajang kan de jarang najjenne, bahkan de nengka najjenne jamaah dimuliakan Allah. Makanya beda. Kemudian passempajang sibawa passempajang turi majjenne. Nasaba engka tu tau Bapak Ibu memang nala amalang ero. Rusakna majjenne'na, rusakna majjenne'na, rusakna majjenne'na, rusak, dan itu amalan Nabi. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada kita dalam salah satu hadisnya. Aga naseng Nabitta, "Inna ummati yad'una yaumal qiyamah gurran muhajjilin." Iyaro matu ummakku ri ahera, engkai takkappo ummakku dengan wajah bercahaya, tubuhnya bercahaya. Kenapa tubuh mereka bercahaya? Min asaril wudu, itu karena bekas wudu. Bekasna ero jenne inaro maccahaya ri esso ri munrina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Nabi, "Famanistata'a minkum ayyutila gurratahu." Nigi-nigi mullei. Iyami mullewe. Jadi ini bukan keharusan. Nigi-nigi mulle palamperi tajangnge. Falyaf'al, maka pegau'i naseng Nabitta. Bettuangenna ada palamperi tajangnge, nigi-nigi turi melo majjenne, silahkan. Tapi ini bukan keharusan. Yakko mulle jami, silahkan. Dan memang sebenarnya hadirin sekalian, tidak lepas wudu ini sesuatu yang luar biasa. Luar biasa itu tau ko engka tau Bapak Ibu, amui mi amala sebenarnya. Luar biasa ni amala tai. Rusak majjenne, rusak majjenne, rusak majjenne, rusak majjenne, mage, mapaccing terru tau mappake hadirin sekali. Kenapa? Iyana rusak majjenne si, iyana rusak majjenne. Makanya Bapak Ibu, ko rusak i ta majjenne, makkeda niatna. Ko rusak ta majjenne, iya. Uniakeng majjenne'e patarakkai haddese baiccukku. Kan makkeda bahasa Ugi'na, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asgari. Iye tosi tu narekko engka jenne na to majjenne, beda. Kan engka tu tong kamu jenne na de narusak, tapi melo tomi majjenne. Istilahna pakabarui jenne'na. Okko engka tau depa narusak jenne'na najjenne, pahalanya 10 kali. Matanre pahalana i. De narusak jenne'na melo tomi majjenne, maka niatnya beda. Aja takkada wakkatta majjenne patarakka haddese baiccukku. Pekko gelung patarakka haddese baiccukku, mana depa narusak jennemu. Makanya ko engka jenne na to majjenne, de nakkuaro niatna. Aga niatna? Uniakeng majjenne'e karena Puang Allah Ta'ala. De na teppu makkada patarakka haddese baiccukku magai. Nasaba de narusak jenne'ta. Iyami ni teppir ko tau rusak jenne'na. Yekko tau tau de narusak jenne'na, makkeda magi, akkeda bawanni, wakkatta majjenne'e karena Puang Allah Ta'ala. Dena nateppu makkeda patarakka rasa baiccuku. Subhanallah. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engki hadir, makanya amalannya Nabi ini tidak pas wudu, amalanna wali, to panritae, to imareppi ri Puang Allah Ta'ala, itu amalannya adalah tidak lepas wudu. Termasuk amalan tidak lepas wudu ini amalan seorang jenderal di Indonesia. Jenderal yang luar biasa ini, Bapak Ibu, yang mungkin insya Allah kita kenal ini, namanya adalah Jenderal Sudirman. Tania Jenderal Sambo. Jenderal Sudirman. Hebatnya nih Jenderal Sudirman, kan bintang lima. Itu Jenderal Sudirman bintang lima. Siapa yang kasih? Presiden Soekarno. Hebatnya hadirin sekalian, ini jenderal ini tidak didapat melalui pendidikan. Dia naparti massikola, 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 massikola. Iya, de. Tapi karena prestasinya. Apa prestasinya? Jenderal Sudirman berhasil mengalahkan tentara Inggris dan Belanda pada Perang Ambarawa, jamaah dimuliakan Allah. Karena berhasil memukul mundur pasukan Inggris dan Belanda di Ambarawa, maka Presiden Soekarno memberikan pelantikan jenderal lima bintang, hadirin sekalian. Jadi sesuatu yang luar biasa. Aga amalanna Jenderal Sudirman? Amalannya salah satunya tidak lepas wudu. Rusak majjenne, rusak majjenne. Makanya hadirin sekalian, ketika Jenderal Sudirman dikepung, tete gare, siladda tu Balanda tikkangi. Magi jamaah, iya mukeppungi, bisa lolos. Kenapa bisa lolos? Amalannya luar biasa. Wudu, itu jenne luar biasa. Saya teringat salah satu kisah, ikeppungi Nabitta. Ikeppungi Nabitta. Ire keppunna Nabitta terri anakna Fatimah. Magi naterri Fatimah, nasaba nissengi Fatimah makkeda melo yunu Nabitta. Ikeppungi Nabitta. Makkeda Nabitta napodangi anakna, "Aja nak maseleng, dina marigaga." Pekkogi carana? Iyaro Nabitta purana podang anakna makkeda, "Aja maseleng nak, dina marigaga." Jokkai Nabitta majjenne. Majjenne'i Nabitta, nappa nasalai bolana. Apa yang terjadi? Laloi Nabitta ko sidappero tau keppungnge bolana Nabitta, deni te Nabitta lalo. Kenapa? Barakka'na jenne. Ina napake Jenderal Sudirman, jamaah dimuliakan Allah. Makanya salah satu amalan, ya ko meki salai bolata ajjenneki je, pabbiasa leta iye. Ko meloki salai bolata ajjenneki, meki salai bolata ajjenneki mage. Siapa tahu Bapak Ibu niga missengi tomatoa ko engke hadir dalam perjalanan kecelakaan ki, mateki. Insya Allah, yakko mateki nangka jenneta, makkeda hadisna Nabitta, "Man atahu malakun." Nigi-nigi ipolei ri malakul maut, bettuanna nigi-nigi ipassarang tubunna sibawa nyawana ko malakul maut, wa huwa ala wudu, engka jenne'na, engka jenne'na namate, de' nabatal jenne'na, de' narusak jenne'na namate. Aga naseng Nabitta, "Utiya syahada," amatengenna itu tauwe nangka i Puang Allah Ta'ala sebagai mati syahid, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu, ko meki salai bolata, usahakan berwudu, ajjenneki, nappa tasalai bolata, jamaah dimuliakan Allah. Isi kessinna Bapak Ibu, ku yullei moi, degaga cau kanja itu tidak lepas wudu. Ini amalan yang luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Makanya kita sebagai orang beriman, bagus kita program ini, Pak. Taprogram ero, artinya tarekeng-rekeng moi, tapikkiri-kiri makkeda, "Wah, melo kaya tidak lepas wudu." Pakko mejo loro aja mo tajamai. Insya Allah, kongkani tu pikirangi Bapak Ibu, malomo itu matu, insya Allah. Makanya ada tekniknya. Kalau kita mau sampai ke situ, program itu kita mau sampai ke situ, Bapak Ibu, engka dua tellu tapigau. Insya Allah, ko makanjai tellue, mudah kita laksanakan itu. Aga Bapak Ibu, pertama, iyako puraki cemme ajjenneki. Pabbiasa jolo aleta iya. Iyatu pura majjenne, iyatu pura cemme ajjenneko. Na dega aga susana. Aga susana majjenneki ko puraki cemme. Mumaga merica matokko. Mumaga engka matoa, aga susana. Ka dega susana dini sekali. Wedding ga majjenne tekko lalenna WC, wedding. Yang penting jangan sebut nama Allah. Jangan sebut nama Allah, tapi weddikki majjenne, cuma jangan berwudu dalam keadaan telanjang, afakiki jolo. Yang kedua, Yakko puraki teme, puraki jambang, ajjenneki. Magi jamaah dimuliakan Allah. Engka napaccingi jenne, de itu napaccingi istinja. Makanya jamaah dimuliakan Allah, saya teringat ini. Saya teringat jamaah dimuliakan Allah, waktu kami diundang dulu ceramah di Bilajeng. Iro Bilajeng daerah Benteng, Penra, tapi koro Benteng, koro lo yase ro. Pokokna bahasana tai koro bahasa Pattinjo, cuma napahang bahasa Ogi ko maccarami, na bahasa Ogi banna, sa napahang te bahasa Ogi koro. Ternyata ada orang di situ, Bapak Ibu, yang usianya sudah 70 tahun lebih, tapi kelihatannya masih muda. Ternyata Bapak Ibu, wakkutanangi, tapi de napodangnga. Karena pasti engka resepnai. De namelo podangnga. Wallo lisui. Cede-cede, losika, maka pasti engka napake-pake. Tomatoa de na mungkin mappakkoro ko de napake-pake. Mangingngi kapang mita ka Bapak itu mallo lisu kasi lo bolana, tapi sengka itu amalatta Pung Aji. Mappa tu idi Bapak Ibu de to talo lisu lo bolaku podakki. Aga amalanna hadirin sal? Ternyata amalannya adalah iyena pura teme majjenne, iyena pura jambang majjenne. Imir bang amalanna. Iyena pura teme majjenne. Makanja mettoi. Itu ko tu pura majjenne, Bapak Ibu, manyameng seddiro pappineddi, pikiratta manyameng, pappinedditta manyameng. Dan sesuai dengan ilmu kedokteran. Insya Allah ko engka tau tea matinro matanna nakenna penyakit aja senero, insomnia ke jasa nama pakor tidak bisa tidur. Itu salah satu obatnya jamaah dimuliakan Allah. Berwudu tomatoakku engka hadir. Makanya Bapak Ibu, terakhir dari saya karena waktu ini, saya ingin sampaikan kepada kita semua, iyaro jenne'e, ajakna tomelo bang massempajang tamajjenne. Itu kuncinya. Ajakna tomelo bang massempajang tamajjenne, tetapi usahakan amode tomelo massempajang makessing tu narekko engka jenne, jamaah dimuliakan Allah, apalagi ko engka jama-jama melo tajama. Ajjenneki Bapak Ibu, beda tu tomatoakku engka hadir barakka'na jama-jamatta jamai, yakko engka jenne tanappa tapammula jama-jamatta, ketimbang langsungki majjama, de engkata, de gaga jenneta, jamaah dimuliakan Allah. Saya kira demikianlah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan pada subuh ini engka ritu mabbarakka ri seseta Bapak Ibu. Yang intinya insya Allah mudah kita ingat ini. Magampang ingerrang, jenne bawang. Maka di intinna ceramana ustaz e, nakkelorengngi ustaz e, amode tu massempajang, makessing narekko engka jenne, terutama narekko engka aga-aga melo tapegau-pegau Bapak Ibu, ajjenneki yolo, maka insya Allah mabbarakka tu agaga engkai tajama. Kebenaran ucapan datangnya dari Allah, kesalahan datangnya dari pribadi yang berbicara. Untuk sempurnanya majelis kita subuh ini, kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.